Pasal iPhone. Ya pasal iPhone lah. Kan? Ya. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi yufaqihu fid din wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Yang saya hormati Tengku Raja Imam Masjid Sultan Malikus Saleh Gedung Pasir dan seluruh jajaran beliau, dan juga kepada Ketua Mu'ad Pasir, Mu'ad Aceh Utara, dan juga kepada seluruh para muhibbin, pencinta dayah, pencinta ilmu agama, pencinta kebenaran, dan juga kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan memandum dalam rahmat Allah. Okay. Malamnya kita lanjutkan kajian kitab Manhajus Sawi. Kitab Manhajus Sawi adalah kitab yang menceritakan atau membahas konten isi daripada kitab Manhaj Sawi adalah jalan lurus sesuai dengan namanya. Maksud jalan lurus di sini pilar ataupun pedoman hidup bagi para pencinta jalan kebaikan. Tanya buat kitab Manhaj Sawinya berarti ingin mengetahui jalan hidupnya para pewaris Nabi yang bukan hanya mewarisi ilmu, juga mewarisi nasab. Karena konten daripada kitab Manhaj Sawi adalah terdiri daripada 5 pilar: ilmu, amal, wara', khuf dan ikhlas. Yang mana 5 pilar tersebut menjadi pondasi kehidupan beragama para habaib atau para zuriat Rasul, khususnya yang berada di Hadramut. Maka sekali lagi dengan mempelajari kitab ini, kita bukan hanya mengambil pedoman hidup para pewaris Rasul dari segi ilmu, tapi juga pewaris Rasul daripada segi nasab. Dalam sebuah hadis Rasul bersabda, taraktu fikum amraini lan tadhillu abada ma tamassaktum bihima, kitaballah wa itrati. Aku meninggalkan untuk kalian 2 perkara, kalian tidak akan pernah sesat selama kalian berpegang dengan 2 perkara tersebut. Pertama kitab Allah, Al-Quran. Yang kedua itrati ahlu baiti, ahli baitku, keluargaku. Ahlul bait Nabi sebagaimana disebut oleh Ibnu Hajar dalam kitab Fatawal Hadisiyah adalah anak keturunan Nabi dari Sayyidah Fatimah dan Ali, iaitu Hasan dan Husain, dan duriat-duriat dari urungan mandua nya ningakeun ahlul bait. Adapun Bani Muttalib dan Bani Hashim yang merumpak dalam bab zakat, yang hanya terima zakatnya lebih luas, termasuk keturunan dari Ibnu Abbas, termasuk keturunan dari Abbas yang dalam talungan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Tapi ahlul bait yang lazimnya di Nanggro Getanya disebut habaib atau sayyid atau syarif, ini adalah zuriat Rasul daripada keturunan Fatimah dan Ali melalui Hasan dan Husain, anak cucu orangnya. Jadi kitab Manhaj Sawi kontennya membahas tentang 5 pilar ilmu, amal. Yang tentang pilar pertama ilmu, mulai dari kewajiban menuntut ilmu, keutamaan ilmu, fadilah ilmu, dan keutamaan orang yang memiliki ilmu. Di konten tentang ilmunya terlalu panjang pembahasan sampai tu halaman lebih. Maka karat 2 tahun dah ulah habis. Hai tak boleh bulan 3 punya habis tu. Malamnya pasal pertama, ya kan, pasal pertama dari bab pertama. Pasal pertama dari bab keempat. Pasal pertama fil hasi ala huduri majalisil ulama, pada dorongan ataupun motivasi di atas menghadiri majlis ulama. Apa motivasi dari agama
yang anjurkan kitanya, gepegalak tanya untuk menghadiri majlisnya para ulama, majlisnya orang berilmu. Kira-kira pun ada janji-janji dari syariat, pun ada janji-janji dari Rasulullah. Nyatanya hadir majlis ulama akan gebi pulan-pulan ganjaran jih. Nya gebahas ini dalam rangka untuk bergalak atau memberi motivasi agar kita senang menghadiri majlis ulama. Riwayat daripada Yahya bin Abi Katsir. Yahya bin Abi Katsir ni salah satu daripada guru Imam Muslim dalam meriwayat hadis. Yahya bin Abi Katsir, semoga Allah merahmati beliau, ketika menafsirkan firman Allah, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha, yang dalam surat Kahfi. Bersabarlah diri kamu bersama orang-orang yang menyeru kepada Tuhan mereka di waktu pagi dan di waktu senja, yang mereka berkeinginan untuk mengharapkan keridhaannya Tuhan. Jadi dalam Al-Quran Allah berfirman, wasbir nafsaka. Itu pun sebutnya hana mangat. Budu dengar gak baca, budu dengar gak surah hana mangat. Yang mangat tanya pegah, gak dengar. Kan? Yang tak dengar gak pegah cik buat hana mangat. Maka dalam agama tanya, setiap buat yang hana mangat yang menimbulkan masyakkahnya gebi ganjaran oleh Allah. Al-ajru ala qadrin nasab. Ganjaran itu menurut kepayahan, menurut kesulitan. Makin sulit bakda berbuat amal, makin banyak ganjaran. Sehingga dalam ayat Allah niyu sabar, wasbir nafsaka. Sabar. Sabar diri kamu bersama orang-orang yang menyeru kepada Tuhan di waktu siang, di waktu pagi dan di waktu sore hari. Mainan hana go begah giyu hadir majlis ulama yang nak giyu sama, giyu sabar saja nurung yang yad'una rabbahum. Kadang yad'u mendoa. Nanti dia ajak langkawan sama dia ada kadangnya maksud. Jadi oleh Yahya ibnu Abi Katsir, ketafsir maksud daripada ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi adalah majalisul fiqhi, majlis fikih. Majlis di mana kan halal dan haram, teh yang halal, teh yang haram, nya puputnya mendatangkan murka Allah, nya majlis fikih. Maksud Allah ni sabar tanya bersama orang-orang yang mengajak kepada Tuhan di waktu pagi dan senja adalah bersabar ketika dalam majlis fikih. Yang berarti perintah dari Allah benar, duduk siat, dengar ilmu, dengar kajian yang gebahasinan tentang persoalan halal dan haram dalam syariat. Yang kedali sebagai motivasi agar kitanya menghadiri majlisnya ulama. Kemudian daripada Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu, semoga Allah meridai keduanya Abdullah dan Amru, bahawa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhalal masjid, pernah beliau masuk ke masjid, fara'a majlisaini, beliau melihat ada dua majlis, dua kelompok orang dalam masjid yang tengah duduk. Salah satu dari dua kelompok tersebut yad'unallah wa yarghabuna ilaihi, berdoa kepada Allah dan berharap kepadanya Allah. Dan kelompok yang lain yata'allamunal fiqh wa yu'allimun, sedang belajar ilmu fikih dan mengajarkan. Dina dua buah kelompok, sago jih sabah, sago rakna sabah. Yang belarak dih tengah berdoa, tengah melakir ba Allah, tengah berzikir. Yang belarak no tengah ikut pengajian, na urang purno, na urang belajar. Faqala, maka bersabdalah Rasulullah SAW, kilal majlisaini ala khairin, yang dua buah majlisnya ada kebaikan. Ahaduhuma afdal minal akhar, tapi salah sabah lebih utama daripada yang lain. Amma haula, adapun kelompok yang radih, yang berdoa dan berzikir, mereka sedang berdoa kepada Allah dan berharap kepada Allah. Insya'a a'tahum wa insya'a mana'ahum, yang gelakiannya menyuruh lang ilmu Allah gede kedina, gejuk pu yang gelaki menyuruh lang ilmu Allah gede kedi hana gebi, nya ada hak gelaki hana go tak hana gebi. Sebab Allah gebi katanya bawa te yang ka ditentukan kero, kan bawa te yang katanya tentukan. Gebi pu yang ka getulis lang ilmu Allah gebi, kan lagi yang katanya inginkan. Jadi keinginan Allah yang terjadi, kan keinginan danyo. Jadi awak yang radih gaduh berzikir, gaduh berdoa, nyan menyo muafakah dengan pu, cocok dengan pu yang kana la ilmu Allah merumpa, hana merumpa. Amma haula fa yata'allamun wa yu'allimun al-jahil.
Adapun satu kelompok lagi, maka mereka belajar dan mengajarkan orang yang jahil, orang yang belum ada ilmu. Yang sama ngelung ke Nabi. Innama bu'istu mu'alliman. Aku diutus Allah sebagai seorang pengajar untuk mengajarkan ilmu. Kan diutuslah Allah untuk berdoa. Nabi utus Allah kan untuk berdoa. Ana innama bu'istu da'iyan. Da'iyan bermakna mengajak dakwah nah, tapi kan da'iyan bermakna berdoa. Rasul hana gutuh Allah untuk berdoa. Rasul hana gutuh Allah untuk berzikir. Rasul yang gutuh Allah untuk mengajak umat. Da'iyan wa mubasyiran wa nadhiran wa mubasyiran wa da'iyan. Sebagai pembawa kabar gembira, kabar takut dan sebagai orang yang mengajak. Atau dalam riwayat lain bu'istu mu'alliman. Wa haula afdal. Mereka yang belajar mengajar karena sesuai dengan tujuan aku diutus, itu yang lebih utama. Maka mendatangi oleh Rasul akan kelompok yang sedang belajar mengajar, sehingga duduk Rasulullah bersama mereka. Yang kejadian yang terjadian yang diriwayat oleh Ibnu Majah dalam kitab Sunan Ibnu Majah dan li Darimi dalam Musnad Darimi dan juga dalam kitab-kitab hadis yang lain yang menunjukkan majlis ilmu tetap terbaik ketimbang hanya sebatas majlis zikir dan doa. Kemudian diriwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu an daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bersabda Nabi idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Apabila kalian melewati dengan kebun syurga maka farta'u. Farta'u yang terjemahan ni mengelilingi ya. Menyo irta'a yang menyo dari irta'a dari wazan ra'a merat. Tiga merat nang bewe. Mana gi merat ico mambaa yudu ina. Part yang kita lewati kebun syurga. Farta'u, maka duduklah kamu atau mengelilingilah kamu. Kalau para sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah? Apa itu kebun syurga? Jawab Rasul, hilakut zikri. Hilak jamak dari halaqah. Halaqahnya duduk berkumpulan melingkarkan halaqah. Biasa tanya punya bamban tabuk jamun, biasa mak cakap halaqah dubur. Ke halaqah dubur kan nama gelung. Ke halaqah. Bahasa Arab kemudian halaqah. Jadi halaqahnya punya pakai bab majlis ilmu, mana je orang duduk megelung. Nak gureh bab tengah, tukang semubut, nak santri duduk megelung melingkar kan tak halaqah. Terjemahan bebas halaqahnya forum biasa terjemah. Forum kajian ilmu. Itu maknanya halaqah bahasa Arab. Di hilaknya jamak dari halaqah. Hilak zikir artinya halaqah zikir. Yang buah makna zikirnya berbeda dalam pandangan ulama. Sebahagian besar ulama makna zikirnya majlis untuk mengingatkan umat. Jadi kan majlis mendoa lebih keloro, kan berzikir lebih keloro. Di mana majlis zikir, angka majlis ilmu. Makna zikirnya memberi peringatan ke orang lain. Tak pegah tah yang halus, tah yang haram. Iban yang untuk merumpak ridha Allah, tah yang je ke merumpak murka Allah. Yang kan makna majlis zikir, kan makna zikir no truk kunan. Hana berapa haba masing-masing meratib juga kemunan. Kemudian daripada Anas bin Malik lam nasabah riwayat yang marfu' truk kepada Rasul, innalillah sayyarah minal malaikah. Allah memiliki sayyarah. Sayyarahnya malaikat yang selalu bergerak, hana berdiam. Ngaknya ke putar-putar. Ke buta-buta mengembara dia kelilingi dunia alamnya sayyarah daripada para malaikat yatlubuna hilakat zikri mencari ianya malaikat yang selalu mengembara tersebut akan halaqah zikir fa idza atau alaihim hafu bihim ketika para malaikat mendatangi di atas mereka itu halaqah zikir mengelilingi ianya malaikat dengan mereka itu cuman tanya hendak kalian setiap majlis zikir na kelilingi li malaikat na makhluk yang hendak takalan na yang mengelilingi majlis ilmu yang sedang katanya belajar ilmu karena malaikatnya kan enggak minta urang dari nyawang dia nak tugas malaikat lain kan malaikat meujian nya nak tugas malaikat lain ikan tugas ya wit mengembara patna majlis zikir gedu inan sampai selesai. Kemudian riwayat daripada Atha, semoga Allah memberi rahmat kepada beliau, berkata Atha, hilakut zikir hiya majalisul halal wal haram. Yang mana halaqah zikir. Nya pelai nandukan tabain teh mahan waktu terjadi dua buah kubu.
abak na ladum urang beut galak zikir alian na ladum zikir galak beut musaling tertuduh ratna bersalah kelompok radih kah gaduh zikir-zikir tok na lam kata pegelih kan wuduk mentang galum kata yang besar wuduk awak radih pi itu dodanya gaduh beut tok wirid tan amai tan lapuhan jadi nyo han selesai nyo gaduh tak tuduh radih tuduh ratna tuduh radih watel lagi kan itanya untuk pembenaran bahawa halakah zikir yang dalam hadisnya dimaksud oleh Nabi majlis ilmu perlu benar referensi siapa yang menafsir halakah zikir itu majlis ilmu. Apa yang kau sebut pada mula katanya? Pertama benar benar ayat benar dari Yahya bin Abi Kasir. Kemudian nyepat Atta bin Abi Rabah kan ceritalah Atta bin Abi Rabah dari kalangan tabi'in kan. Atta bin Rabah bin Abi Rabah. Jadi gaknyan pegah bahawa tafsir halakah zikirlah majlis halal wal haram. Majlis halal dan haramnya telah surah mana halu dah nam dapat halu hari menan. Berarti urang inan ya bun na permohro na permohgop. Permohro halu permohgop hari kamu mana majlis halu dan hari. Makna majlis halu dan hari majlis yang dalam majlisnya gebahas mana yang halal mana yang haram. Ta'rif kaifa tashtari yang kau buat penjelasan. Engkau tahu bagaimana cara membeli dan engkau tahu bagaimana cara menjual yang berlagi sah menurut syarak. Waktu sali dan engkau tahu bagaimana cara salat, wa tasum wa tahud. Engkau tahu bagaimana cara berpuasa, engkau tahu bagaimana cara berhaji, wa tangkih wa tutalik, engkau tahu cara nikah, engkau tahu cara mencerai. Kahana mungkin li bersatu, apa leceh, wa asbah zalik dan yang mirip-mirip atau menyerupai demikian. Nanti makna majlis zikir, bukan zikir meratib. Di zikir adalah majlis ilmu. Khusus ilmu syariat, ilmu fikih. Kan ilmu hakikat lah maknanya hanya purna dah yang halal dan yang haram. Kemudian daripada Abi Waqid Al-Laisi wasmu Rasulullah bainama huwa jalis fil masjid wan nasma'ah. Sedang-sedang Rasul duduk di masjid dan ada sebahagian masyarakat bersamanya Rasul. Idza aqbala salah satu nafar, tiba-tiba datang 3 orang. Maka menghadap oleh 2 orang kepada Rasulullah dan berangkat ke sudut yang lain oleh 1 orang. Letruk lehra orang 2 yang merompak Rasul. Siratu kejap lain. Hawa kafa ala Rasulillah, maka melihat oleh 2 orang tadi di atas Rasulullah. Adapun salah satu dari keduanya maka melihat akan farjah fil halaqah. Melihat ada celah, farjahnya nak kosong dalam halakah beut, maka duduk dalam kosong tersebut. Adapun yang lain duduk di belakang. Adapun yang ketiga fa adbara zahiban, maka membelakangi terus pergi. Yo pejabat sur dia. Dia menutup lain masjid. Yang tira dalam masjid duduk baksuh yang kosong, yang tira duduk di ketat, yang tira aja kupi dia kedai. Ana ada deh demang. Menang kira-kira gambaran dia. Tak ugi bang komentar Rasul, falamma faragha, maka tak kala selesai Rasulullah, qala ni pegah Rasul, ala ukhbirukum anin nafar salasa. Maukah kalian aku beritahu tentang 3 orang tadi? Amma ahaduhum, adapun salah satu dari mereka, fa'awa ilallah, maka dia menuju ke Allah. Fa'awahullah, maka Allah menuju ke dia. Yang nak tajisim, kan makna jih menuju Allah katanya, Allah getern ngejak dia aduk saja orang yang kemenang. Makna jih rahmat. Gaknyan karena nit dia merumpak dengan Nabi dia cak ilmu sehingga tegeun kosong. Ika getim jak betruk ke betul dengan Nabi dia tutupi kosongnya. Tempat kosongnya dia duduk kena. Yang berkali Nabi yang orang yang menuju kepada Allah, Allah pun menuju kepada orang yang. Adapun yang lain yang diratuk yang duduk liket bagian seliket. Betul dia babak parkir dia dengar bermang dia nama masjid. Parkir dia kedua Honda atau benih kulah dia. Yang ni pegah Nabi fastahya min Allah. Ini lagi orang malai dengan Allah. Hai malai kat dengar ilmu Rasul. Ti lagi orang malai dengan Allah. Timnya gaknyan malai dengan Allah, Allah malai ke gaknyan. Maksud Allah malai ke gaknyan, Allah hana gebi rahmat. Kan Allah malai dalam arti bahasa tanya, masa Allah malai ke tanya.
Puyah tuan kita yang tinggal Malay tu. Jadi makna Allah istihya, sifat hayaknya menyerta murid sifat hayak Malay lagi makna manusia, hana layak tersebut ke Allah. Maka makna fastahyallah minhu, taraka getinggai li Allah mala yatanasabu ma'a sa'ati rahmatih, sesuatu yang hana cocok, hana sesuai beserta luah rahmat Allah. Jadi Allah hak roi karena luah rahmat gebi kitanya. Tapi hana ada gebi karena kitanya tak imtina daripada merumpak rahmat. Alian makna fastahya minallah artinya tidak mau berdesak-desakan. Nyan makna ji. Makna istahya minallah imtana'a anil muzahamah. Yang naga dalam tafsir hadis lagi kan. Jadi orang duduk di ketat beragam tak. Padahal ada tempat kosong mereka yang anggap malai daripada Allah. Allah malai ke katnya. Makna Allah malai ke katnya arti Allah hana gembira rahmat. Kadang pada tempat majlis mulianya lagi sembahyang sikit. Sembahyang mina kosong saf ke pergi maju. Dalam sembahyang pergi maju. Pulang punya dalam sembahyang. Ya buat kan sikit. Tempat buat kan tempat menumpak rahmat sikit. Sembahyang menumpak rahmat, buat menumpak rahmat. Kaji babak tempat yang menumpak rahmat mina kosong bab sif pertama, bab barisan pertama tak isi dah penuh kena nilai. Baik dah pumalero. Makna pumalayan imtina minal muzahama. Anda tim musaksa. Adapun ziratul yang yakjik kupi benar fa'arada anillah, maka dia telah beri'rad, berpaling kepada Allah, maka Allah juga berpaling daripada dia. Nyamban komentar Rasulullah ke lehera orang yang teruk, yang tira getim tamang pupunuh barih ke, yang tira duk ilikat, yang tira sama sekali hang getim tamang dalam majlis. Kemudian daripada Abi Umamah radhiyallahu an berkata Abi Umamah, Rasulullah bersabda, Inna Luqman Hakim alaihissalam, sesungguhnya Luqman Hakim alaihissalam pernah berkata bagi putranya, ya bunayya, wahai putraku, alaika bimujalasatil ulama, senantiasa engkau dengan bergaul dengan para ulama, duduk di majlis ulama, wasma' kalamal hukama, dengarkan olehmu akan kalam orang-orang yang bijaksana, fa innallaha la yuhyiyal qalbal maita binuril hikmah kama yuhyi al-ardal maitata biwabilil qatar. Allah akan menghidupkan hati yang mati dengan cahaya hikmat, sebagaimana Allah hidupkan bumi yang tandus dengan hujan yang deras. Jadi bumi tandus, tren hujan yang deras subur, tanah kacerah. Punya hujan bacut hang subur, tren hujan yang deras baru subur bumi tandus. Menasib hati tanya yang kamate dengan tak ikut majlis ulama, majlis orang-orang yang bijaksana, nyo hati tanya akan dipancari dengan cahaya hikmat sehingga hati tanya hidup. Kemudian adalah Sahal bin Abdullah At-Tustari, semoga Allah merahmati beliau, berkata, man arada ayyandur ila majalisil anbiya falyandur ila majalisil ulama. Siapa yang menginginkan memperhati kepada majlis para nabi, maka perhatikan kepada majlis para ulama, karena mereka itu adalah khulafa rusul fi umamihim, pengganti rasul di kalangan umat mereka itu. Wa warisuhum fi ilmihim, pewaris mereka itu rasul pada ilmu mereka itu rasul. Maka majlis mereka itu ulama itulah majlis para pengganti nabi. Tentu ulama yang betul-betul mewariskan apa yang diwariskan di Rasulullah. Yang nak diwariskan ilmu. Rasul memiliki ilmu dan amalkan. Ulama baru kira pewaris Rasul ketika memiliki ilmu dan juga mengamalkan. Hanya memiliki ilmu tapi tidak mengamalkan, ini berarti kerana tawarisi dia lagi Rasul. Sebab Rasul kena ilmu tok dan amal sih. Tidaknya di samping ilmunya dan miliki juga tak amalkan. Supaya benar-benar mewarisi apa yang diwariskan di Rasulullah. Kemudian daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, al-muttaqun sadah wal fuqaha qadah wa mujalasatuhum ziyadah. Para hamba yang bertakwa itu sadah, pemimpin. Para fuqaha itu qadah, penuntun. Penuntunnya tukang tuntun, supir. Mujalasatuhum ziyadah, duduk bersama mereka sebagai bentuk nikmat tambahan, ziyadah. Daripada Ibni Umar radhiyallahu an, majlis fikih lebih baik daripada ibadat 60 tahun. Dan ibadat sunat 60 tahun, mantang lebih utama tahadiri majlis
yang membahas tentang halal dan haram dalam syariat. Kemudian daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sesungguhnya rajul keluar daripada rumahnya dan di atasnya daripada dosa umpama gunung Tihamah. Gunung Tihamah yang menyebabkannya pura-pura selawah. Ubi selawah nak dosa. Satu bit dari rumah tujuan tu ya dengan ilmu. Nak dosa ubi gunung selawah. Idza sami'al alim, ketika didengar orang yang sampaikan ilmu, timuh rasa takutlah mati. Kalau pegah buatnya haram, buatnya jika mendatangkan murka Allah, tanya pernah tak buat, timuh rasa takutlah mati. Wastarja, dan mencabut diri atau kembali ia meninggalkan dosanya. Dia kembali kepada jalan kebenaran, meninggalkan dosa-dosanya dan berpaling kepada rumahnya, tidak ada lagi di atasnya dosa. Jadi dia ikut buatnya tetawa rumah pun dosa. Tapi syarat itu akan sekadar ikut buat apa yang disampaikan lang buat menusuk hati tanya. Hati je tanya broken ada buat dosa dengan nasihat ditungku lang buat tersadarkan dan telaki ampun ba Allah. Yang tahu hanali dosa tanya. Fala tufariku majalisal ulama, maka jangan sekali-kali kamu bermufarakah. Artinya mana je memisah diri daripada majlis ulama. Karena Allah Azza wa Jal tidak pernah menciptakan di atas permukaan tanah akan satu tanah atau debu yang lebih mulia di atasnya daripada majlis zikir. Jadi tanah yang paling mulia ke tanah di mana dalam tanahnya sering disebut, sering adakan majlis zikir. Majlis zikir ke majlis ilmu mana? Daya, balai pengajian, majlis-majlis taklim yang sering adakan pengajian-pengajian, adalah tempat paling mulia di atas urung buma, oleh Raudah, oleh Masjidil Haram, oleh Masjid Nabawi, oleh Masjidil Aqsa dan oleh masjid-masjid yang lain. Yang tempat yang paling mulia. Beta banding dengan Kaabah kan. Yang siapa dua. Zakarahu fil Ihya, nak sebut dalam kitab Ihya. Kemudian berkata Ka'ab al-Ahbar, semoga Allah merahmati beliau, seandainya bahawa sungguh pakaian sawaba, kan pakaian pahala, seandainya bahawa sungguh pahala menghadiri majlis ilmu bada, makna bada nampak bagi manusia, laqatatalu alih, mereka akan berperang demi untuk merebutkan pahala tersebut. Kira kepada oleh Allah pahala untuk pahala yang didapatkan oleh orang hadir majlis ilmu, mungkin orang rona han pot rumah ipabih berjalan amal lagi memiliki muhtabah karung kira-kira hana pengawal ejen war ni war gede ni bom atuk nak gai cegat gai rampok menan ke menjaga pedih pahala menghadiri majlis ilmu oleh Allah, laqatatalu alih, mereka akan berperang untuk memperebut pahala tersebut. Hatta yatruka kullu zi imarah imaratahu wa kullu zi sukin sukahu, sehingga meninggalkan oleh orang yang memiliki kekuasaan akan kekuasaannya, orang yang memiliki pasar akan pasarnya. Orang nak mall hang buat fikir ke mall demi untuk rembut pahalanya. Orang yang nak kursi jabatan PJ wali kota, PJ bupati, hang buat fikir ke bupatian, getiknya nyainan demi untuk berebut atajik. Man Allah hang kepada, maka hang kepada untuk uji tanya. Banyak tujuan sebab menjaga kepada idanya pertama hana izzah le dia, ilmunya hana mulia le, ya Allah kepada balasan. Alian hana le tertantang ni, wati hana tertantang, wati dunianya kalau ujian. Maka dalam hidup dunia tetap Allah ketantang dan yang uji. Jadi hanjut le katanya dengan gara-gara le ujian dan nilai hana betul. Sebab nak sebahagian kelompok dinilai ulama le sakit pegang dan hana betul. Ulama yang betul yang handam sakit. Fir'aun bertoton hana sakit. Mai je tanda hana sakit betul. Aina lah sebagai orang tua anak betul bulan ladih dah ada yang mubat. Anak betul dan dah ka anak gerizal ya Allah. Nah ya dan kelompok yang berbeza pemahaman kan katanya iklim berah anak betul guru awaknya kena hantam sakit. Guru tanya kena sehat sakit anak betul. Maka dah jawab yang menan yang sakitnya je ketanda anak betul. Berarti yang anak sakit betul. Aku betul Fir'aun bertoton anak sakit ni. Fir'aun jangankan sakit membersin hana, bertoton Fir'aun hana bersin, hana batuk, hana demam. Maka ji berani dakwah Tuhan. Bertoton hana sakit. 20 tahun hana sakit mentang
bangga ada bergabung bina raya nak tepat rumah sakit. Pulamnya berdoa nak gebi sehat li Allah. Ada perkara Tuhan lah. Jadi yang hanya ukuran sebab asyaddun nas balaan al-anbiya sumal amsal fal amsal. Innal abda la yubtala ala hasabi dinihi. Hambanya dicoba oleh Allah menurut agama. Menyo agama tanya salban kuat kokoh agama nyo bala pun raya. Ujian raya. Nyo agama tanya rikah lipih nyan ujian ke menurut ukuran agama. Jadi makin raya agama, makin kuat agama, nyo ujian makin raya. Jadi kan hanjuk tacok tolak ukur wate siro hamba Allah gu uji le Allah bertubi-tubi sakit hana pulih, balian anak pi sakit, nak usaha pi bangkrut. Tacok ukuran berarti yang murkai le Allah. Hanjut. Sebab malah para nabi dan para rasul, para wali beraya dalam ujian. Nyanyan ke ukuran berarti nabi yang menderita penderitaan luar biasa. Nabi Yahya, Nabi Ayub, kerana betul orangnya. Sebab ukuran tolak ukur betul badannya bebek nabala. Jadi nanggro dunianya nanggro ujian, darul bala, darul mihna, nanggro gu uji oleh Allah. Cok hasil ujian ji tinggal dewa wa akhiran. Jadi menyo nanggro ujian sudah barang tentu pasti han nampakkan oleh Allah ganjaran daripada menghadiri majlis ilmu. Karena Allah ingin menguji tanya. Putulus hana tanya ingin menuntut ilmu. Putulus hana tanya ingin hadir majlis ilmu. Makanya punya orang yang cerdas al-kaisu deh mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas, orang yang mampu mengontrol nafsunya dan beramal untuk persiapan sesudah mati. Tasabah cara tapula amal ahli mati, tamita amal-amal yang ganjaran pahala lebih. Yang tanda tanya cerdas. Dia tanya cerdas, dah cari tahu teh mentang amal yang tak pubut hana tak hek tapi ganjaran pahala le. Tasabah je hadir majlis ilmu. Ketimbang tadu dia tak sembahyang sunat bertur-tur rakaat, mentang lebih le pahala hadir majlis ilmu. Tanya hadir majlis ilmu hana hek. Yang macam kita gop, dia pangkai dengar tak kan? Ya kan? Dengar tak kan? Yang anak umpun balik sembahyang. Urusan dayang je jawab anak jawab pandai urusan nayo. Anak je jawab urusan dengku, anak urusan nayo. Tugasnya sembahyang tak kan? Jadi mudah tak sebenarnya hadir majlis ilmunya sampai kepegah le As-Samarkandi dalam kitab Tanbihul Ghafilin kan? Sampai truk nasi puluh boh fadilah hadir majlis ilmu walaupun hana mufum bu yang kepegah tu benar. Kemudian kata buah fadilah haji di samping tanya mendapatkan keberkahan dan rahmat minimal tengah duduk inan kalam maksud. Ya kan? Karena mungkin tengah dah hadir majlis ilmu tapi maksud. Yang lagi pelik di urun lain. Tutuk kena tengah nebut ni mai arak lah pula. Tu tengah nebut ni mai kartun main judi. Enggak pelik di urun. Karena mungkin mati minimal faedah hadir majlis ilmu lihat tengok tertahan dari dosa selama dalam tempat majlis ilmu. Tetap na faedah walau hana mupum pu yang pegang. Kahai ubu hana tupum dikrek. Tambah kalan mukro kan ampun melang krek. Okey fadilah faedah tetap na ji. Kemudian pegang dari Sayyidina Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas. Semoga Allah meridai beliau. Majlis dakwah kepada Allah dan zikir orang-orang saleh itu ibarat sabun hati dan air yang bisa menjernihkan hati. Jadi majlis mengajak orang kepada jalan Allah dan menyebut orang-orang saleh. Sebut orang salehnya dalam majlisnya tak sebut cerita orang-orang saleh. Sebab inda zikris salihin tanzilur rahmah. Pada tersebut orang saleh turun rahmat. Baru-barunya dalam Ihya ada dalam sumber bengah rayan merempak sahabat yang menyalahi sunnah yang kajit ke tabiat atau adat orang awam wadai pajabu iyam pajihnya kan sunnah Nabi ya yang kebiasaan orang ajam yang sunnah Nabi sirah pajabu berhabar tapi berhatai nama manfaat atau mupat yang nama manfaat pulang bergah cerita orang saleh dengan ada pajabu ada bergah cerita Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal ada yang turun rahmat di sirah pajabu. Itu mana biasa ada berhabar, ada kata pajabu, saking fokus tak pajabu, hana berhabar sengap ke paling banyak, mandum fokus buat pajabu.
Nyan menyalahi sunnah. Nyan la iya berah. Yang sunnah tu berapa? Beim. Mam yang kata im, tanya fokus ke makanan. Tapi punya sambil dah berapa? Hana terasa di makanan hana le. Sebab dalam agama hang bi pele makanan. Gi piuh dalam tro. Mamnya hana ada berapa buat pihana lain ke baju-baju tok. Lama hana mudah hana ulak lah dapat sawal lebih. Jadi dia ke sabun hati dan ia untuk menjernihkan hati. Adapun hati yang kasifah, hati yang tebal, yang dalamnya hati na sesuatu, maka baginya hati butuh sabun. Adapun hati yang udip, maka baginya hati butuh air untuk menyiram hatinya dan supaya ditambah akan hati nisbah udip atau akan udip. Jadi hati yang mentang udip perlu disiram, mangap tambah udip bertahan hidup. Alian hati yang ka tubai, ka megeratang, ka meekalang yang perlu sabun. Tah sabun dan tah ia yang ke majlis dakwah kepada Allah dan juga majlis zikris salihin, menyebut cerita orang-orang saleh. Nya ke maka kepegah oleh Imam Abu Hanifah, lun lebih lun cinta hikayatus salihin ketimbang membahas hukum panjang lebar. Bahas hukum panjang lebar nyan pandangan Abu Hanifah kurang bermanfaat. Kecuali punya hukum yang dengan perlu leura. Tapi punya membuat menceritakan tentang keadaan ulun saleh yang bisa membuat hati yang lembut. Malah kepegah dalam sabuh penegah kan. Punya tanya kurang motivasi dalam beribadat. Adapun tanya pernah mengalami masa lalu yang suram. Nyan menyohan itim hati tanya untuk kembali kepada Allah, apalagi kamu merasa putus asa. Nyan baca sejarah-sejarah ulama-ulama awal yang rata-rata memiliki masa lalu yang kelam. Oleh salah seorang ulama yang bernama Al-Maqdisi. Nganya Al-Maqdisinya nagu karang sebuah kitab yang berjudul At-Tawwabin. At-Tawwabinnya artinya orang-orang yang bertaubat. Inan lang kita At-Tawwabin cerita tentang sejarah Fudail bin Iyad, yang hero perampok yang luar biasa. Katak tadi kan sekedar perampok, tapi duduk yang bertaubat. Cerita inan kisah Solam si Malik bin Dinar, anggapnya juga hero pendosa, tapi duduk bertaubat kembali ke jalan Allah. Bila datang inan ulama-ulama yang memiliki latar belakang masa-masa kelam, akhirnya bertaubat menjadi kekasih Allah. Yang tak baca je ke penyemangat udip tanya. Mananya mina pernah berokon kadang nak tinggal buat sabar daerah sembayang tan daputan minum minuman keras dalam merasa dirinya salah terima ngli taubat li Allah. Kakak daripada dunia dan akhirat dan kakak ku nikmati ni dunia dan nak taubat li. Tapi nganda baca sejarah-sejarah lagi kan bisa membuat hati tanya lembut. Hati tanya berokon termotivasi untuk kembali kepada jalan kebenaran. Ternyata Allah mentenggetung walaupun dumno masa kelam danyo mentang lebih kelam lom gop. Walaupun danyo sering lam maksud mentang trip lom maksud gop. Nanti mentang terbuka pintu rahmat. Yang terasa buah manfaat tak baca sejarah-sejarah urun saleh. Dan sejarah urun saleh yang dari kalangan tabi'in dan tabi'in yang rata-rata orangnya memiliki masa-masa suram mendum. Kan saleh ban lahir bak mak kan kan saleh hana. Pernah udip masa-masa yang menyesatkan sih. Tapi kenapa orang yang bisa pakai tanya hana? Kita yang mungkin sekedar sagai hana tak idang sembayang tu. Ya hana ada pokok. Hana tajib arak. Sembayang nah memangnya lewat baju. Saya ada bunga kadang-kadang ada di bima tauro melit-lit dengan tauro debit. Ada dak sejarah orang-orang yang pernah gepoh pernah gejib arak segala macam. Kok orang yang bisa je ke hamba saleh. Pakai tanya hanjin kan bisa ada banding-banding kero. Maka ji pakai ngepegah indah zikri salihin tanzilur rahmat, turun rahmat Allah. Di saat tersebut cerita-cerita orang-orang saleh. Kan. Waqala radhiyallahu an berkata Sayyidina Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, ma yu'qad majlis ilmin au zikrin lillah, tidak dibuat yu'qadnya dikuakan geku gikat geakad hana gebegat sebuah majlis ilmi atau majlis zikir karena Allah kecuali dicipta oleh Allah pada demikian majlis
sahabah bayda, akan awan yang putih. Maka digiring, gegiring oleh Allah, gehalau oleh Allah akannya awan putih tersebut kepada satu kaum yang tidak mengerjakan oleh mereka itu satu kebaikan sama sekali. Wa yumtiruha alaihim, dan Allah memberi hujan akan awan yang putih tersebut di atas mereka itu kaum. Maka fayasiru kulluhum, jadilah seluruh mereka termasuk orang-orang yang berbahagia. Jadi dalam udipnya tanya kadang-kadang menumpuk rahmat gara-gara agop. Dalam denda gara-gara tanya. Nah sebuah kisah masa Rasul. Nah duaro adik abang. Li abang guru minta peng, adik hana guru minta peng. Gaknya gak ikut majlis Rasul lah, gak pretren ayat, gak preh Nabi puna gepegah, gebi hadis. Jadi pada bawah teh abang gaknya yang hek minta pengnya hang ngetem jok le napakah ke adik. Kan kagak mengadulah pada Rasulullah. Akhirnya Rasulullah nehoi abang benar. Pun nekeun di Rasul, la'allaka turzaku bihi. Barangkali Allah gebi rezeki keron gara-gara ada orang, kan gara-gara aro. Itu yang sering dia fikir menumpuk rahmat Allah gara-gara aro, daripada gara-gara agop. Tanya hana ada pupuk kebaikan, kok tiba-tiba Allah gebi rahmat. Bisa saja gara-gara naurun beut lah kampungnya. Naurun lain yang tem ikut majlis zikir, cipta awan oleh Allah benar gehalau ke dalam kampung yang hantem ikut beut. Katren ujian ni deh. Mandum nak manfaat. Jadi kadang-kadang itu yang baik tak anggap pumantang tarumpuk keberhasilan dan kebahagiaan, kesuksesan, kesejahteraan baik tak anggap gara-gara ro. Kadang-kadang yo kelam Aceh apuah go. Gara-gara apuah go menumpuk katanya. Kadang nak pernah ada bantu ada dalam beut, dah rezeki ke katanya. Baik dah fikir gara-gara karena lihai ro dekat dekat. Karena le hubungan le menturi dengan Cina item hutang pangkai, kadang-kadangnya le labah. Kadang-kadang gara-gara dah sumbang kado dalam beut, sumbang ke adik dalam dayah, anak kumul dalam dayah. Yang pernah kejadian masa Rasul kan oleh Rasul la'allaka turzaku bi. Barangkali roh menumpuk rezeki gara-gara haji. Jadi kan gara-gara afwah orang lain kan sesuai lagi cerita ini. Kita pegat sebuah majlis zikir, Allah cipta awannya gehalau, geparuh kedih dalam sebuah kaum yang hana pernah diamal kebaikan sama sekali, sehingga memandum je ke orang bahagia. Orangnya tanya tahu dek pulang di zaman fitnah, kadang-kadang selamat gara-gara kebaikan go. Nanti gara-gara rot, gara-gara kebaikan anak miat, gara-gara kebaikan orang tua kadang. Dia makaji harus saling tahormat karena tanya berjasa, memiliki jasa, orang lain memiliki jasa ke katanya. Kemudian dipegah dalam Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, idza nasaba rabbuka mauqiban ilahiyan, apabila Allah telah menancapkan oleh Tuhan kamu akan mauqiban ilahiyan. Mauqibannya sebuah perkumpulan, mauqibnya rombongan atau konvoi pada lewat kenderaan yang kan mauqib dalam bahasa Arab. Apabila Allah telah menegakkan akan satu perkumpulan ilahi, mana perkumpulan ilahi, perkumpulan yang membahas tentang hal-hal yang diridhai Tuhan, kan mauqib ilahi. La takul, jangan kamu berkata la ahdur, aku tidak akan hadir, karena sesungguhnya pekerjaan tidak menegakkan untuk kamu mauqiban wahdaka, akan satu perkumpulan sendiri kamu. Udkhul fi barakatis salihin, masuklah kamu dalam keberkahan orang-orang saleh. Jikalau kamu duduk di sisi mereka, kamu dalam keadaan lalai hati, tetapi bagi kamu ada niat yang baik. A'tauka mimma ma'ahum, mereka akan memberi kepada kamu daripada apa yang ada beserta mereka. Mereka itulah al-qaumu la yashqa bihim jalisuhum, kaum yang tidak membuat sengsara dengan sebab mereka akan orang yang bergaul dengan mereka. Tamangan dengan orang saleh han sengsara. Pi tamangan dengan orang basik, ujung-ujung tei drop jiblisi teh yoi ke saksi. Hai dia hanya pasal menyerah, mah urusan dengan jiblisi kai ke saksi. Ngai jiblisu cilaka gara-gara ton ro ke. Hai drop hana mah kamu urusan. Pi tamangan orang saleh kan ada pu bidanya. Ngemlake badanya hana.
Alian kan hana bermasalah. Maka kan qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Jadi maksud daripada Imam Ahmad bin Hasan At-Tabno menyona dakalan sabah perkumpulan ilahi yang baik takun sagai-sagai nyo halung hadiri. Masalah halangan hanasi hadir yang bisa dimaklum tapi baik tak pegah hari lah kuja. Sebab meno sebab perkumpulannya kan perkumpulan sira urang inanna urang yang saleh yang hana daturi tanyo. Yang keberkahan urang yang mengalir ke tanyo. Tanyo taduk dalam majlis urang yang walau lalau ati nama nit tanyo betul insya-Allah pu yang gebi urang yang mengalir ke tanyo. Tambihun berkata Sayyidina Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad atau Imam Haddad, semoga Allah meridai beliau dan beri manfaat kepada kita dengan sebab beliau. Terkadang-kadang menjauhi oleh sebahagian orang jahil akan ahli ilmi. Nasib orang jahil yang kadang-kadang hana mengerti kebeji orang yang nak ilmi dan kebeji orang ke majlis ulama, perkumpulan ulama. Karena takut bahawa mengetahui barang yang lazim akannya sebahagian ahli jahil oleh mengamalkan dengannya. Kepikirannya berkata ya beut, kata depu kapal damai. Bahagia ada depu. Ya, khaufan, takut bahawa gedepu sesuatu yang wajib akan dengan oleh mengamal dengannya sesuatu. Ya dzunnu gesangka legotnya bahawa sungguh demikian hana depuannya je ke azar bagi katnya mereka. Fikirnya hana ada depu kan depu maah lah agama. Maka ni abud susah nak kata abud dia mau udu pekap hamun perasa kaya nak abud ada abud je dapat jauh udu pekap kata abud udu pekap handa rumput rasa yang pemahaman keliru karena gepikir watih hana getem ya abud gebiarkan diri dalam jahil pemaah oleh Allah hang pemaah sebab jahil yang pemaah lagi yang kebiasa dalam sampaikan dalam setiap pengajian dua boh sagai. Orang yang bandar Islam dengan orang hidup tumbuh berkembang hidup kan di sebuah tempat yang jauh dari orang yang mengerti hukum agama. Tanya warga pasainya hana surah jahil makdur. Karena yang baca kitab Ibnu Battutah 2 buah jilid tebal-tebal. Ibnu Battutah pernah kesinggah di Pasai. Tahun 1000 lahir tu 45 Masehi kan hijrah. Hijrah berasa ni kan. Maknanya kan 1000 tapet tahun Masehi. Orangnya 2022 Masehi. Berarti kan sekitar 6 buah abad kali ket. 1000 lahir tu 45 Masehi. Saleh 45 mangat ingat ni. Saleh 45. Tahun 1000 lahir tu 45 Masehi. Ibnu Battutah pengembara dari Maroko singgah di Pasai. Cerita dalam kitabnya waktunya Raja Pasai memiliki kenderaan gajah dan kuda. Dan di Pasai memiliki qadhi yang berfatwa menurut hukum mazhab Syafi'i. Nombor turun kali ke kanan mazhab Syafi'i di Aceh di Pasai. Dan setiap hari Jumaat raja pakai baju jubah dan serban melaksanakan ibadat sembahyang Jumaat. Ceritanya amnya nombor turun tu kanan Islam hadir Islam ini dan mazhab Syafi'i lah. Wala sanaya tabiarkan diri dalam jahil yang ada depu ilmu agama, nya ilmunya farduin. Hanya qadar. Dosa tu. Jadi menyana pemahaman begak betak beut. Hana tak beut hana depu pemaah. Hana yang pemahaman keliru kan nanti. Malah dua buah dosa ya. Dosa salah tak buat dalam beramal, dosa membiarkan diri dalam kejahilan dalam. Kecuali ilmu fardu kifayah. Ya ilmu fardu in tanya warga Pasai usahakan harus tuntas. Sebab hana peluang untuk mendapatkan kemaafan. Belum taduk balintas rokno tak jauh orang abud. Kali tinggal dia tertutup bila waktunya home lah. Nanti anda berterus. Tinggal sabar-sabar rokno yang wala tanah. Oh tinggal dia jumpa gajah dia belum bakso teruk gedung. Miyak mitai leme ya tanya hukum kan hantam teruk. Pihak belum bakso teruk. Yang kan anak bumah sikit kan. Wahai hata, hai hatain alangkah jauh. Inama dzalika yaziduhu. Hanya saja demikian itu menghindari untuk mengetahui hukum dapat menambah akannya sebahagian orang jahil bunuh akan tasdidan wa mutalabatan, tekanan siksaan dan mutalabatan, tuntutan dari Allah. Karena dia telah berpaling daripada hukum-hukum Allah baik secara ilmu maupun secara amal, maka dia yang orang tersebut itu lebih parah lah.
Wa ghayatul udhuri fi asya, dan bermula batas maksimal dianggap udhur pada sesuatu ada, iaitu bagi man rubbiya fil badiyah, orang yang dididik di pedalaman, wa fi bu'din an ahli Islam, dan orang yang dididik pada kondisi jauh daripada orang yang mengerti agama Islam. Yang udhur, batas maksimal udhur dua buah ni, man rubbiya fil badiyah wa fi bu'din an ahli Islam. Orang getarbiyah, tarbiyah mana dididik dari ubud raya dari ubinan raya sampai balik sampai dewasa, anato dengan orang yang mufhum ilmu dan daerah pelosok habis dalam. Yang na kemungkinan ganggap udhur hana mufhum ilmu agama. Yang lainnya nana wa man huwa muslim wa aba'uhu muslimun anna lahul udhur. Orang yang droganya Islam, indatu Islam, ya Islam, nek Islam, nek tu Islam, anna lahul udhur, bagaimana ada udhur? Intah tapi dia pertanyakan dan tanya apa? Anna lahul udhur. Pak udhur lain nek dekat ke Islam. Kita berusaha bertemu Islam tu. Kekal kawannya nama Allah mesti hana kan. Artinya hana Allah mesti berarti tanya hana surah udhur hana mufhum ilmu fardhu ini. Kah hanjit meninggalkan majlis taklim, majlis ilmu. Paling kurang 3 minggu 3 benar buat. Menurut Fatah Al-Musili Leuro arti tanya menyuhana tasirami dengan mau'izah yang sama lagi urun sakit, tatun ubat, tatun makanan mati. Arti tanya leuro hana tabi mau'izah mati arti itu. Maka menyuhana mungkin tabut leuro 3 minimal nak dengar ba YouTube, na nasihat. Na teuro Jumaat, kayu Jumaat bejak dekai kamat, jak bawai becut. Nyo gelantau ikut buat melayan. Dia jak Jumaat, jak bawai becut buat dengan nasihat. Jadi leuro 3 benar nasihat yang tersiram dalam hati supaya hati tanya baik mati. Kemudian yang siang ini ambil dapat cari, kita baca pendapat Abroken makalah Abu Lis. Kehanjir yang baca jir mana yang kemudian ke pu nanti abi hotelem bakar abi hotel. Faidatun dia berkata Abu Lis, nya juga bahan rondom. Man jalasa inda alim, orang yang duduk di sisi orang berilmu, walam yakdir ala hifdzi syai', tapi dia tidak mampu menghafal sesuatu daripada ilmu, nala sab'a karamatin, dia meraih 7 karamah. 7 buah kemuliaan merempak. No salah pegah 10. 7 buah kemuliaan merempak menyertanya tadu dalam majlis ulama, dalam majlis orang alim, tapi hana mampu tafai. Tawainan muzikrat dan tengok teli. Ada negak pota buai tempu debut nah hana tempu. Muna dai mupu nah tengok ulim diklat. Yang tetap merempak karamah. Karamah ini kan karamat guys Islam satanya kemuliaan ni. Yang pertama fadlal muta'allimin. Tengah buat dia merempak keutamaan sebagai seorang yang belajar ilmu agama. Wasbuhu anidunum wa habsuhu, dan terpelihara, tertahan. Terpeliharanya seseorang daripada dosa. Tengah dalam tabutnya sijim tabut, 2 jim tabut, dalam 2 jimnya hanya dosa. Wa nuzulur rahmat alik, turun rahmat di atasnya seseorang meno. Hala khurujihi min baiti, turun rahmatnya mulai dari tertubit di rumah dah kasat tu ya ber. Mulai turun tempat ber dari rumah dia ka turun rahmat. Dan apabila turun rahmat ada orang yang dalam majlis ber, hasil baginya orang tersebut oleh jatahnya. Jadi dengan tabutnya nak turun rahmat Allah. Dan yang pergi menumpak jatah, dia tetap berangkat rumah ke 3, ini menumpak dalam 3 tun. Wa yuktab lahu ta'atun madama mustami, dituliskan baginya akan amal taat selama kekal ia mendengar. Dia kata tengok keliling tulis bunuh sakai tengok dabut tengok yang you kalau tengok saya tulis maka tengok anak tulis lek dalam taat, nak tulis dalam maksiat. Tapi yang mentang ni dengar apa yang disampaikan, yang tulis ron sebagai orang yang sedang melakukan amal taat. Wa idza daqa qalbu li adamil fahmi, apabila sempit hati kerana hana mufhum. Kahai surah dengku hati mufhum, hati tanya sang kameri pu gelisahlah, sempit hati hana luah hati. Jadilah kesedihannya itu sebagai penghubung kepada hadrah Allah. Pada susah sedih hati kerana hana hati mufhum, sayang ke guru pina kahai ke surah hati mufhum dia. Bukan nak hanjir ke kok ji hana mufhum dikrek pu pegah. Yang sama gerau pi hana mufhum. Kemudian yang wadai susah tabut kerana hana hati mufhum, yang susahnya jid ke penghubung tanya ke Allah. Tadali kerana dia berah gerau oleh Allah, ana indal munkasirah
qulubuhum min ajli. Lun bersama orang yang sedih hati mereka karena lun. Munkasirah hancur hati, kasrun kan patah. Kasrun pecah. Jadi munkasirah orang yang hancur hati, sedih maksud hancur hati. Sedih hati gara-gara haitem mufhum ilmi. Tapi tak berilmi kerana Allah, tak minta ilmi kerana Allah, dok gede haitem mufhum. Kan haitem mufhum no surah. Kenapa surah payah dia ke haitem mufhum dah. Dia dah ulang-ulang berumfum. Nyan wate lagi nyan je wasilah untuk katanya berada dalam hadrah Allah. Jadi dalil ji ke hadis qudsi ana indal munkasirah qulubuhum min ajli. Pu makna Allah bersama orang yang sedih, jabiruhum wa nasiruhum. Allah sebagai penempel, gehibur tengok. Wa nasiruhum dan getulung. Jadi mungkin orangnya barangkali kalinya hai tempum. Kali ukur getulung oleh Allah untuk mufhum. Ajian Allah alam. Ada pertanyaan? Terima kasih kepada kami sesuai dengan kesepakatan bersama yaitu kongsi grup. Maka bila yaitu yang kedua tanya jawab baik ia menyangkut yang telah disampaikan tentang masalah kelebihan ilmu ataupun masalah-masalah lain yang menyangkut dengan amalia dan surah. Maka kepada gue jika memenuhi dipersilakan langsung dilakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya kami masalah yang terjadi nyoi kamor kita nak jauh-jauh baru jalan. Jadi punya anak tu bisa dia dapat saja. Karena kita dapat dia. Jakut hana truk nisa, hana wajib belum karena golong nasabah. Dah takjil menyo golong nasabah hanya takjil. Yang je takjil menyo karena salah sabuh dari dua buah sebab. Yang na salah sabuh dua buah sebab lagi jakut fitrah, jakut tijarah. Menyo jakut pertanian hana dua buah sebab di sabuh sagai. Menyo sabuh sebab menyo golong truk nisab hanjit golong wajib hana kun jakut. Dan tak tabuh ada kerja kerja paling menyona panen 3 tut mentang dalam tun yang sama you damu dia kan you gabungnya kada panen kedua kan kena ada panen pun ada panen kedua tut you gabung you kira dengan atas hasil panen awal baru dapat duit kerja kerja you dapat duit aju you golong truk nisab nyan sama dengan menyegerakan sesuatu you golong truk sebab menjaga pertanian sabar sebab beda dengan tijarah dan beda dengan zakat fitrah. Zakat fitrah dua buah sebab, Ramadan dengan Syawal. Maka dia orang meninggal malam Syawal, orang lahir malam Syawal, hana merumpuk Ramadan, hana wajib fitrah. Orang meninggal, orang megang ia golong hidup mata uro malam raya, hana wajib si fitrah kerana hana merumpuk Syawal. Sesuatu yang nak dua buah sebab menyokana salah sabah kaji dah bubut kena takjil. Tapi menyebut yang hana dua buah sebab nya hanjit dah segera. Hana kira kerja ke. Kata dekah re. Termasuk yang hana dua buah sebab dekat masyarakat. Dekat pertaniannya yang 1/10 yang hana dua buah sebab di sabah sagai. Nyotro nisab wajib jaket dah nak kalentun ni. Kan? Kita menguah kalinya truk nisab. Duit jaket Allah nak 2 tahun. Hai belum dia semula kapan nen. Duit jaket je kan 2 tahun. Dia hana syarat hol dan hana nisab lagi kalen. Nanti mio tak betubik si jaket pada hari tengok tamu golom hasil panen golom truk nisab. Yang mati hana kira jaket kena golom wajib. Sebab jaketnya kan wajib je gara-gara nak nisab. Ti golom truk nisab. Man jaket orang mukat na go golom truk ton go debit. Dia ada nama takjil kan.
Nasi fitrah ke bagi je malam 27, malam 15, malam 20, berbeza-beza daerah. Nanti nama takjil ke nanti nama ke berdebit karena kau wujub je tetap atai tamang malam raya. Ada panen kedua. Panen kedua. Jadi padanya tak kira mendang gentingan dia mesti padum kali yang merumpa. Dia ada panen kedua. Yudammu tu yudammu dengan. Alian wa yudammu gegabungnya menyo panen ji bulan taboton. Kan pula kala. Panen bulan taboton. Walau pula beda ton. Penting dalam titunnya dua ga panen. Iwan tu kele. Yang pertama anak dulu. Yang kedua dia gabung buai dengan tabung kat dapur. Tabu. Yang ketiga pun ada gabung ada yang kedua. Oh nyan ka. Kalau dah ton lam nah. Sebab sambung-sambung nah. Nya saboton tetap ke tamu ni. Kira mak dia dah bayu. Tamu bak kenang jaket tu. Bayu. Mata awai kali tak bayu kan tak bayu le. Mesti contoh ji. Kalinya mesti merumpak leher 2 kilo. Yang berarti 1/10 dari leher 2 kilo. Mang gegabung dengan ata panen uliket, yang gegabung untuk ke mangat truk nisab mentang. Mi ata uliket kalau dah buah jaket, ata tabuh ata kalinya hana payah gabung le nilai ji. Apa maksud long nilai? Maksud belum panen kedua berusaha kali nebuh jaket. Panen kelih karena mentang landa boton, gedamu mentang untuk ke anggap katruk nisa. Tapi watanya berdubit kan le 1/10 dari total mendum. 1/10 dari atas yang panen kelih sagai. Nah. Berarti menang tergeruti ya. Oh dapat sambung-sambung. Yang kedua, dia udah jadi gabung ada yang kedua. Kalian ada yang Tu ada yang ke pet mi mentang tak botol dengan kelih gabung dengan kelih. Sebab punya lagi sistem tanya belang ro tu kan berarti yang gak wajib tapi cuman yang dapat duitnya dari 1/10 yang hasil panennya tu itu ada yang mu lika kali pernah ada bubi. Kita akan ada berdua mobil ataupun tabung perayaan. Adalah. Persilakan. Waalaikumsalam. yang menanyakan Abi nak berai-berai maju. Pertanyaan haji Abi masalah apa? Dal haji ya. Seluruh kunci nak ubah ada. Ada pada atau mana? Yang kewajiban bagi anu tiba Abi. Nak wajib nak badal. Kemudian pertanyaan itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persoalan badal kali pernah kita bahas dalam diskusi-diskusi di Lajnah Tastafi, diskusi dalam grup-grup. Yang baru wajib tabadal ditanya waris, menyo ayah tanya meninggai katruk baktun imkan berjalan. Imkanus sairi kan. Imkan berjalan nyogoknya ka dipanggil. Tanya dia daftar haji, nyejuk nomor porsi. Paling ipegah lah kainan, nyoron 42 ton tut baru berangkat. Itamong ton ke 42 ton tut, katon berangkat ke deh, hana kejak meninggal tut, nyan hanjit tacok ke belakang. Tapi menyogalam tro imkan nusairi, nyan harta yang ketimpan mak banyan, dia tak bagi ke perai. Man birrun katanya bakti tanya anak kurunsi baiklah tanyan ka genit katnya kena haji tacok tak bagi ke perai tacok tak badai mentang tapi cara hukum fikih je cara hukum fikih peng yang dalam tabungan haji urunsi kan mesti katnya meninggal je tak bagi ke perai hana tacok ke badai apa katnya baru wajib setor kalau wajib berangkat apa ton imkan sairi katnya ton 2050 meninggal tahun 2045 dia kan memang tuntuk kan baru imkan sairi mungkin berjalan ke deh berarti golom imkan sairi pengen kubahnya meninggal hana mesti datuk kenan
Yang surah yang kanan benar. Cuma nak ke abah benar. Tanya gerak. Tanya legak anak lagi hanampu sang ke. Tak menghitung tak ngayah tu. Mendih ke ayah akan meninggal kan tajuk you kedai dari badai. Ulam badai no 90 bikai tim membelah kai tim. Dan dalam bakun wajib betul yang betul wajib betul pun kau itu. Ini betul betul betul. Bakun wajib mungkin kat lewat ni. Jawab kena. Memangnya hanam tulis yang pada ulam hana gezetur awai puna uzur pun hana. Menyuhana uzur gebiarkan berjalan watai tanpa gezetur yang taksir keun. Biasa me taksir pengaruh. Mesti katnya 2012 nak kekayaan yang lebih ni untuk gezetur. Hana gezetur, enggak belum motor, duka-duka motor, duka-duka api ro. Duduk baru sadar ke 2020 baru gak gezetur. Padahal mio gezetur 2012. Katnya 2020 kerja berangkat. Meninggal 2025. Mio gezetur 2012 2020 kerja jak. Tiu bepah gua haji montun meninggal. Tapi gara-gara tunda-tunda setur jatah berangkatnya 2050, meninggal 2025. Yang kibannya jadi pertanyaan. Mam yang menulis hana yang. Mam ya takalan lagi apa masalah lain nak tinjau taksir dengan hana taksir yang berarti hana gezeturnya pun taksir pun hana. Kadang hana gezeturnya karena nak kebutuhan mendesak mesti kayaknya tengah nak keperluan ke anak untuk biaya mesti pendidikan anak yang hana mungkin hana gajuk pendidikan atau kebutuhan kena pegat jambu macut anak pikam tamah rumah pitiri segala macam kan yang hana taksir getinggai setor sang hana upu pun punya taksir kebutuhan yang mendesak hana tapi ketunda-tunda setor sehingga terkedi ke setor awal lepas berangkat kalau telak ke setor ke hana lepas berangkat yang tapi punya nenek tayang pu pasti panai lah dia jauh bahagian nam tulis kan cuma tak ulang dia tet punya takalan bagi masalah-masalah lain dalam agama dijadikan sebuah pertimbangan taksir dengan hana taksirnya broken tindakan tanya yang di luar batas. Tiga anggap di luar batas tanya tak biarkan diri watai berlalu kekayaan na tapi handa tem setor. Nyapi urangnya nak khilafiah lam tungku daya na begah setor bintang wajib boleh ya. Pinyo le katanya tetap berpandangan setor wajib. Sebab kan sebuah hadis berbunyi idza amartukum bi syai'in fa'malu atau riwayat fa'alu mastata'tum yang sanggup enna yang istita'ah tengok orang setor kan berangkat istita'ah hatimnya istita'ah setor tak setor dia yang nak istita'ah yang berangkat pay apres pajan dan panggilan alian yang menjadi sabo hal yang perlu tagaris bawahi Ibnu Hajar nak pegang dalam memfatwa hukum baik sampai menghilangkan rukun Islam baik sampai menimbulkan kegaduhan yang etika kena etika dalam berfatwa kira-kira menyata fatwa urangnya hana wajib le jak wajib menimbulkan kegaduhan kan atau menyata fatwa urangnya hana wajib le jak wajib tinggal ada yang baru berdembar rukun Islam buat juga haji nak boleh hana wajib le juga maka untuk menjaga etika-etika lainnya sebagian ulama dayah tetap hana disampaikan hana wajib jak wajibnya walau secara fikih tidak baca itim mufhum kenan malah lem pernah ada ikut buat abun dan jangan abun pernah ke surah ni lagi ukuran ino nak kutipan ni lagi peng ke baju seragam lagi peng ke baju jah nak wajib boleh jak wajib lang kita kena surah narasadi ke rasadinya na urang lum bak jalan ilakai kutipan-kutipan je ke penyebab gugur wajib haji rasadian gugur wajib haji ulam lagi antrian cukup panjang maka kira ada pegahnya urang kau tenang ke bersih lagi ada pegah pada bulan Ramadan nyoron yang nak tinggal sembahyang fardu harum teman raweh sejak leh tengah kupah kena safarim tapi hana ayat sembahyang raweh hana ayat sembahyang ya qadha fardu tetap jauh lain orang berleh. Jadi tidak sampaikan hukum baik tak pegah harim sembahyang sunat. Tak balik baca cara pegah ron menyana tinggal sembahyang fardu
nya hanane qada sembahyang fardu, hanane manfaatkan waktu untuk qada sembahyang fardu, nyan puyang ne pubut harim, duk kedai kopi harim, tak peluah aju. Nya awek-awek tuput harim, duk aja berjaga harim. Mandum harim. Jali ana harim nya kata ngetat, pajebu nya kata qada hajat nya kata otek. Lagi boleh jak wesi ke nya ya ana harim, lain mandum harim. Pada begas man sunat harim, pada begas man sunat harim tu, ya kau tenang urang sembahyang fardu hani qada, man sunat jika nak apa harim bebas. Nya kebijaksanaan dalam menyampaikan hukum. Makanya salah satu pertimbangan ulama dayah bahkan uronyo hana fatwa ke hana wajib li haji. Meskipun celahnya nah kadang-kadang minta-minta dalam fikir. Kadang-kadang BO nak kudipang-kudipang dan menggugurkan kewajiban haji. Tapi bakal hendak fatwa alasannya ke lagi lembaga yang bayangan je. Bisa akibat je orang icok manfaat, icok dariah kesempatan. Nanti untuk orang yang lepeng itu MMN keroi. Haji aja. Eropah aja, Australia aja, BPM puluh-puluh juta je. And pegang tanya nak travel dan jadi tak pegang ke balik baik tanya umrah. Jadi mana le persoalan di lagi yang kalau jauh le ayah catrung tu. Di punya umrah mesti pertanyaan je tak umrah kalau jauh haji nyan lancar Ramadan. Nah ijma ulama sah umrah ya kalau haji. Nabi kan pergi nak umrah tahun 6 Hijriah itu nanti tamang. Tahun 7 terjadi 7 Hijriah terjadi perjanjian Hudaybiyah. Tahun 8 Hijriah terjadi Fatuhu Makkah. Nanti kata haji wada, haji terakhir menjelang Nabi wafat. Pergi Nabi nak umrah. Berarti kan nak pubu umrah ya dalam haji kan? Nabi kan nak haji berkali-kali, yang ke haji wada'nya kan Nabi. Kan nak haji za'an Nabi. Jadi pubut umrah ya dalam haji nya ittifaq ulama sah. Yang jadi persoalan uronyo sempat viral kan masalah pubu umrah dalam haji memanfaatkan kekayaan yang ubi pas-pasannya hanali lain nyan giban nak kira tanya tengok orang berdosa padahal umrahnya jeta pubut barengan untuk taik haji bahkan taik ajak khusus sehingga pengen hanali manfaat hanali pat dah pakai untuk setor ke haji kerana kata ajak umrah nyan cara tajawab baik dah pegah harim jak umrah miyo hanali tinggal peng setor haji harim mempergunakan pengyan selain untuk setor haji masuk belum dah baru masuk je belum motor baru baik umrah tok ini bahan senang buat travel betul yang umrah tok tu ya dukang motor napu harim jajak ulai harim makanya lembugah benar berbijak dalam menyampaikan hukum cara bijak menyampaikan hukum tak kalan yang penyebab harim wata pergunakan pengyan ke selain setor haji. Jadi tidak pegah baik dalih ke umrah. Bagaimana sih? Mempergunakan waktu ke selain qada sembahyang. Pekan tidak pegah ke khusus ke sembahyang tarawih. Tak pegah umum supaya orang mengerti. Itu mah fikir harim tarawih. Pula harim. Nak kejadian yang mundi lagi dia buat kamu. Fatwa li Abu dengan marhum Abu Tembayu mana terlalu. Abu kan keras dalam menyampaikan hukum. Dalam kutubah juga fatwa. Jadi orang malam tengok hanya ijak le teman rawai katanya mamban parabola nonton parabola kalau dia babak kedai kopi padahal yang dipegah oleh Abu betul cuman mungkin karena Abu mungkin bengih tak urang anak sembahyang dia mana qada sembahyang cara nak sampaikan kita sampaikan tak balik bacu baik sembahyang tarawih hari mempergunakan waktu dan masa kepada selain qada sembahyang bermenan yang mana kai paju hendum termasuk duduk kedai mohon orang fahami sembahyang sunat tok sang harim duduk kedai napu. Baron apa bah? Lanjut tak? Nah udah nanti kan? Mana lagi kerja? Tawan tak buat mana habis-habis. Kami nak rencana nak buat leuku nak tayang juna mendung ni. Dengan berakhirnya jawaban yang kedua tanya maka berakhirlah pengajian pertemuan pada bulan ini yang mulia pada malam ini dan
InsyaAllah boleh juga wadah yang sama dan jam yang sama dan tempat yang sama, yaitu pertemuan dengan Abi InsyaAllah Pak Bulan juga Pak jam yang sama. Nah, maka tuan sebagai pembukaan dengan sama-sama lagi doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabbawna shighara. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن وأحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ثبتنا على الحق فيما نقول وثبتنا على الحق فيما نفعل وثبتنا على الحق فيما نعتقد إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا وصلته ولا عزبا إلا زوجته ولا طفلا إلا ربيته ولا ولدا إلا أصلحته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاة ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم يا ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم يا ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين على هذه النية وكل النية الصالحة أجمعين. الفاتحة. Lelaki maaf punya kata-kata